العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغفر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي جمعنا في هذا المحل المبارك، والصلاة والسلام على حبيب الله سيدنا وحبيبنا وشافعنا محمد ابن عبد الله وآله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الفهم والعلم وارزقنا فهما في علم وارزقنا علما في فهم وارزقنا عملا صالحا وارزقنا قلبا خاشعا وعقلا رشيدا وأنت تهدينا بالهدى بمتابعة الهادي سيدنا محمد المصطفى وبجاه جميع الأولياء الأصفياء الأولياء أن تجعلنا من العلماء العاملين ومن عبادك الصالحين. لهذه النية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Al-Mukarram wal Muhtaram, para guru-guru agama, para sepuh penyelenggara halaqah ta'lim Masjid Baitur Rahim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hadirin wal hadirat, mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Alhamdulillah, kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini diberikan keberkahan umur sehingga bisa kembali berjumpa bersilaturahim dengan niat yang sama. Pertama, i'tikaf di masjid, kemudian ibadah berjamaah, dilanjutkan dengan mengisi waktu dengan menunaikan yang dipardukan Allah kepada kita, yaitu talabul ilm. Mudah-mudahan amal kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan nazrah dan nadrah daripada Allah dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, naddarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Rasulullah bersabda, ujar Sidin, Allah memberikan nadrah, yaitu limpahan pandangan kasih Tuhan kepada orang-orang yang beriman kepada Allah tentunya dan beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka itu sami'a maqalati, mendengar akan hadis perkataanku, ujar Nabi. Pawa'aha, setelah didengarnya, lalu di hatinya wa'a, menyadari dan menerima bahwa itu tuh dari Rasulullah. Setelah kesadaran ini ada nang didengarnya itu dari Nabi, fa'addaha, lalu disambungnya menjadi berbuah amal
ditunaikannya atau digawinya. Fa'addaha kama sami'aha, dikerjanya sebagaimana inya mendengar, sebagai itu pula inya ni tadi maadaan menunaikannya. Maka orang yang kaya ini, jar Nabi, itu berada dalam nadrah Allah Ta'ala. Dari hadis Nabi nang macam ini nih, mudah-mudahan membawa kita mensyukuri nikmat macam itu. Jadi siapa saja gurunya, apapun pelajarannya seputar pelajaran syariah diniyah agama kita, imma tauhid kah, imma fikih kah, imma tasawuf kah, akhlak, atau imma hadis kah, tafsir kah, asal sumbernya dari Nabi, maka pandangan kita tadi ini datangnya asalnya dari Rasulullah. Lalu kita dengar, rimbah kita dengar, hati kita ini wa'a, menyadari isyarat dari Nabi, berarti pendengaran ini berkaitan dengan hati. Pendengaran itu sambungannya ke dalam hati, sambungannya ke dalam pikir, sambungannya kepada perasaan. Makanya orang nang tuli dibanding dengan orang buta itu terlebih musibah bagi orang tuli. Orang buta telinga mendengar, banyak jadi wali. Misal Al-Habib Qutbil Ibad wal Bilad, Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, itu kan picak, tapi kawai jadi wali kutub. Tapi kalau sudah hilang pendengaran, orang itu kehilangan alat wasilah untuk belajar yang lebih, misalnya. Dan telinga ini pengaruhnya lebih keras kepada batin kita. Karena telinga ini bila mendengar, mata tuh dipajamakan, misalnya babijim telinga mendengar. Contohnya pian hendak guring, pijim mata, ngong ja kendaraan, terganggu tuh pian. Kalau mata terganggu, bah bepijim sudah, hilangnya sudah, kada melihat. Tapi kalau telinga, biar pian tutup jua sekalipun, telinga ini kada berpandangar. Ada pendengaran yang didengar oleh telinga yang lebih halus, yaitu di dalam jiwa ini. Secara zahir yang kita dengar ini kan suara beritaan, penjelasan ilmu, ceramah, kisah, macam-macamnya. Nang itu tu bilanya hadir ke dalam pendengaran nang didengarnya, maka kontaknya ke dalam hati. Mintu tu Rasulullah tadi mau ucapakan, ujar sidin, nang mendengar itu inya tahu datangnya dari aku, pawa'aha, lalu hatinya tu sadar, oh ini dari Rasulullah asalnya ini. Lalu hatinya tadi mencerna, merasakan dari hasil telinganya yang mendengar itu, membuahkan kepada kesadaran sebijian batang tubuh untuk mengamalkan atau mengerjakan apa yang didapatnya tadi. Bila macam itu, nadharallah, Allah memberi kepada orang itu nadar, yaitu kejernihan jiwa atau cahaya yang indah dari Allah. Bahasa lainnya rahmat Allah Ta'ala. Dan itu hadis Nabi Muhammad SAW. Nah, berdasarkan hadis inilah ulun baniat membaca hadis-hadis Nabi ini di tempat pian ini. Ulun mendengar, ulun membaca, pian mendengar, kita mencerna sama-sama. Mudahan kita barataan karena kurang, karena tinggal diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nadrah, yang nadrah itu kepada jiwa berikit berbuah kepada amal, amal berbuah kepada sawab, pahala. Pahala adalah tanda kasih rahmat Allah Ta'ala, yang dengan rahmat itu hanya dapat hadiah. Hadiahnya surga di akhirat.
Kalau sorga di dunia, hadiah sorga di dunia adalah ma'rifatullah. Hadiah sorga di akhirat yaitu sorga jannah. Mau hendak jannatul na'im kah, jannatul adn kah, jannah firdaus kah, itu kan di akhirat hadiahnya. Dan hadiah nang taganal di akhirat itu gambarannya adalah surga. Tetapi ada yang paling gonol di antara barataan tuh, yaitu ru'yah nang ampun surga, yaitu menyaksikan kebesaran keindahan sidin nang mencipta surga itu tadi. Mudah-mudahan kita diberi Allah Subhanahu wa taala. Lun bacakan hadis Rasulullah berkaitan dengan ilmu. Yang berkaitan ilmu ini mudah jadi motivasi bagi kita barataan. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah wa innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna' wa innal alima yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al hitan fil ma wa fadlul alimi 'ala al 'abidi ka fadlil qamari lailatal badri 'ala sa'iril kawakib wa innal ulama'a warasatul anbiya wa innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman innama warasul ilma faman akhazahu akhaza bihazzin wafirin rawahul imam Dawud. Mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Sahabat Rasulullah bernama Abi Darda. Sidin ini nang mendengar langsung dari suara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian oleh beliau diulang mengucapkan itu, didengar oleh nang lain, sambung bersambung pandangaran tadi sampai kepada perawi akan hadis ini, yaitu Imam Abu Dawud, begitu pula dengan Imam Ibnu Majah dan Ibnu Hibban. Oleh alim ulama ini bersambung sampai kepada kita. Yang kitab di hadapan ulun ini Syekh Ibnul Majid, sampai kebarataan orang mustami'ah sampai ke kita malam ini. Artinya dari zaman Rasulullah hidup, Allah adakan wasilah seumpama Abi Darda untuk menyampaikan kalam hadisnya Nabi. Bersambung sampai kepada Imam Abi Dawud, terus sampai kepada musalsal bila hadis, sampai kepada kita barataan. Di antara perkataan Rasulullah, ucapan Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, barang siapa, ujar Nabi, berjalan meniti sebuah perjalanan yang di dalam perjalanan itu bertujuan untuk mendapatkan ilman, pengetahuan, yakni pengetahuan yang membawa kepada Allah Jalla Jalaluh, sahalallahu lahu, maka Allah Ta'ala memudahkan kepada orang yang tadi itu berjalan kepada ilmu. Seumpama orang ini tadi dari rumah ke masjid, masjilis nih, atau dari rumah ke pesantren, atau dari rumah menuju rumah tuan guru nang belajaran, atau dari kota Banjarmasin sekolah ke Jawa, sekolah ke Martapura, atau sekolah ke Hadramaut, kemana saja. Yang penting dia ada masa perjalanannya. Jauh dan pendeknya, jauh benar juga pahalanya, dihitung langkahnya nih. Parak ya dihitung juga. Maka orang ini dijanjikan oleh Nabi, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, orang ini oleh Allah dipermudah jalan menuju surganya Allah. Maka ketika kita berada di rumah lalu terhatar di hati ini, asa hendak aku umpat mendengar orang belajaran, ada tagaletek macam itu,
Sejak Tagaletek itu ngarannya kahandak. Lalu kahandak ni bakuat jadi kahandak nang sudah kahandakan. Himmah ngarannya. Lalu dijadiakan gawian alias dibuktiakannya. Turun inya dari rumah menuju majelis ta'lim, tempat orang nang di dalamnya ada membaca pengetahuan. Sejak inya turun tadi, langkah awalnya dari mulai lawang di muka rumah tuh turun pertama. Ada nang sekian puluh, sekian ratus, sekian ribu langkah jumlahnya sampai ke tempat majelis itu. Itu perjalanan dari rumah menuju tempat inya belajar itu oleh Nabi diperbandingkan dengan sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Ini orang lagi berjalan menuju surga sebenarnya. Hakikat sebenarnya langkahnya ke majelis ilmu itu adalah seumpama langkahnya menuju kepada surga Allah. Surga itu makhluk, di dalamnya nikmat, yang nikmatnya itu kadakawa dibayangkan, tidak pernah terpikir otak, kada pernah tabayang oleh khayalan, dan tidak pernah kawa dihayal, dibayang, dicita-citakan oleh hamba. Saking sorga itu di luar kemampuan pikir kita ini. Tapi dalam sorga yang hebat kayak ini ada hadiah gana, yaitu ru'yatullahi rabbil alamin, melihat kebesaran Allah yang menampakkan zatnya yang begitu indah, laisa kamitslihi syai', dengan cara yang kadada sasamaannya, caranya laisa kamitslihi jua. Ini diantara akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Keyakinan orang Sunni, keyakinan orang Ahlus Sunnah wal Jamaah, di akhirat itu melihat Allah Ta'ala. Kayak apa jar melihatnya? Tuhan mengaturnya. Allah laisa kamitslihi, cara melihatnya pun bila kaif, tanpa kawa kita kayak apa tuh nak ada kawa kita tanya akan pakai kayak apa. Tapi melihat itu pasti. Ini keyakinan kita Ahlus Sunnah. Nya ada juga Pak, nang keyakinan orang tuh kada kayak itu tuh ada. Artinya di akhirat tuh jernya kada dapat Allah Ta'ala. Bila berdapat Allah jinya tadua nang ada tuh. Ini orang bertauhid. Yang pahaman tauhidnya tuh kayak itu tuh nah. Allah Ta'ala ji maha ada, ikam kawa melihat, berarti ikam ada aja juga. Men ikam ada, melihat nang ada mustahil jinya ada dua. Nang ada kakak itu nah. Nah Ahlus Sunnah wal Jamaah berdasarkan orang-orang mu'tamad, keyakinan kita nih nang belajar sifat 20, belajar Asy'ariyah turun sampai ke orang-orang Bahari itu. Di akhirat itu melihat lawan Tuhan dengan mata yang Allah jadikan untuk kita dengan sedaya upaya kudratullah, bila tanpa ada misal. Dan itu keyakinan kita. Jangankan melihat Tuhan, surga aja kada kau dibayangkan gitu. Kembali ke kitab ini tadi. Adapun majelis ilmu, wadahnya anggap ini masjid, wadahnya. Jakanya di rumah, jakanya sekolahan, madrasah. Tempatnya ini kayak ini bang. Nang pian tuju kan ilmu, nang pian masuki masjid. Yang pian dengar pander ucapan, bunyi, kalimat, penjelasan, pembacaan kitab. Tetapi nang dituju dari pembacaan kitab itu ilmu, dan ilmu itu kadakawa guru tuh membagi, nang kaya membagi duit kadakawa. Jakanya bulun bisi duit di awak nih. Ulun bagi salam bersorang, berataan pian bulik bawa duit atau membagi baras. Ada bandanya. Ilmu kan ada bandanya. Kawalah ilmu ni sacuntang seorang, salitar seorang dibagi rata kadakawa. Innamal ilmu indallah. Ilmu itu di sisi Allah. Guru atau penceramah atau khatib atau muallim yang mengajarkan tadi, muhaddis yang membacakan hadis, hanya membacakan wa ma anta illal balaghul mubin, hanya menyampaikan saja, tabligh saja. Sisanya dapat ilmu dasar Allah nang memberi ke orang itu.
Asbabnya duduk berhadapan, telinga mendengar kepada suara, yang pendengar adalah kita yang mustami', yang didengar adalah sidin yang membacakan. Kita yang mendengar pakai telinga, telinga menangkap suara, suara datang dari sidin, ada koneksi suara dan pendengar, interaksi keduanya yang macam ini adalah kenyataan rahmat dan aturan Jalla Jalaluh di muka alam semesta ini. Hasilnya Allah Ta'ala menyatakan orang itu dapat pengetahuan berupa paham di dalam otaknya. Nang paham tadi nang ujar Nabi ulun di awal, pawa'aha, hatinya itu wa'a, hatinya sadar. Maka pian dari rumah menuju masjid, dari tempat menuju tempat nang dituju adalah ilmu. Ilmu bukan benda, tidak bisa apa-apa. Kita masuk surga, dunia adalah makhluk, akhirat adalah makhluk. Di akhirat ada surga, surga itu makhluk, neraka tempat azab itu pun makhluk. Tapi yang dituju masuk kepada surga bukan makhluk, yang dituju adalah Al-Khaliq Jalla Jalaluh, yaitu ru'yatullah. Nah seumpama itu tadi, inilah Nabi menggambarkan dalam sekelumit hadis beliau yang pendek, Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, Allah memudahkan bagi orang yang menuju majlis ilmu itu seumpama ia sedang menuju kepada jannah, yakni kepada surga. Fa innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibil ilmi, dan jar Nabi ai sabda Rasulullah, sesungguhnya para malaikat Allah la tad'u ajniha, para malaikat Allah betul-betul merentangkan sayap kepada orang yang dari rumah tadi menuju majelis ilmu. Cuman kita kada kasyaf, jadi kita kada melihat lawan malaikatnya. Nabi memadahkan, bila percaya lawan Nabi, percaya tu kepada khabar Nabi. Karena nang khabar dari Nabi itu sam'iyat, didengar saja, tidak pernah dilihat. Tapi berhubung aku yakin, aku menerima, aku percaya, aku kadada ragu, apa yang engkau ujarkan, engkau sabdakan, engkau khabarkan ya Rasulullah, semuanya benar. Walau kada melihat, walau kada tahu, itulah iman. Kita ini dijanjii surga, melihat kedua, kabarnya nyaman, ada hurul ain dan lain-lain. Kan infonya kayak itu dari Nabi. Melihat kita kada pernah, tapi kita percaya. Berarti kita menyerahkan kepercayaan tentang itu kepada sidin yang kita imani, yaitu Sayyidul Wujud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menyatakan bahwa malaikat itu merentangkan sayapnya menaungi kepada orang yang menuju kepada pengetahuan agama. Ridha bima yasna', karena mereka ridha, karena mereka senang, karena hati malaikat tadi himung melihat ada umat Rasulullah berjalan menuju tempat ilmu. Tanda himung ridhanya malaikat, dia rentangkan sayapnya. Kalau malaikat Allah Ta'ala ridha dan membentangkan sayap, maka sebijian yang dibentang itu adalah orang sebijian rahmatullah, sebijian rahmat Allah Ta'ala. Nah ini jelas yang patut benar disyukuri. Masalah hasilnya urusan belakangan, Allah beri syukur, kada diberi syukur, yang penting zahirnya selesai melaksanakan perintah. Dari rumah pian ke masjid, lalu pian hadir majelis ilmu, pian dari rumah tadi sadar nang kugawi ini adalah suruhan Nabi. Nabi memadahkan nang kugawi ini laksana berjalan menuju kepada surga Allah. Di dunia ngini kugawi, hakikinya di akhirat andai kata aku ni belimbah, ini telapak tangannya nah, ini putih, ini hirang. Di dunia ni yang di atas ni dunia, dari sini berjalan menuju tempat ilmu. Ini zahir di dunia. Di akhirat plak berbalik jalan dari mulai kubur di bi'tsah itu menuju surga Allah, kada ada halangan. Karena Allah sahala, Allah yang mempermudahnya. Jadi bangun dari kubur, bertelanjang, dikumpulkan padang mahsyar,
sesuai amalnya, ada nang tinggalam bakunyung dan lain-lain, ada nang orang nang dinaungi oleh Allah dengan zil, ada nang dijemput di jembatan Siratal Mustaqim, ada nang orang tu dihisap dahulu luar biasa penghisapan, ada nang juana hisabai yasira, ada juana nang sudah babaya diperiksa sudah hisabai yasira, ada juga minta, ada juga nang la yuhasab, ada juga nang bighairi hisab. Barataan orang tadi masing-masing. Nah, masing-masing orang yang berbeda ini adalah orang-orang yang tergantung amalnya di dunia. Jadi amal kita di dunia berjalan ke majelis ilmu, andai kata ini kisah di akhirat, tinggal membalik aja. Ini orang nang berjalan ke surga. Di dunia berjalan menuju majelis ilmu, datang pertama maaf koler, datang kedua timbul maja asal apa dah, datang nang ketiga timbul aur, datang nang keempat ada nama halang, macam-macam saja halangan tadi. Ketika dia dipermudah dan bisa, hakikatnya orang ini laksana tangan berbalik dari mulai ba'sah kuburnya menuju perjalanan kepada hadrat surga dengan sahal, dengan tashil yang datang daripada Allah Jalla Jalaluh. Jadi Allah yang memudahkan. Senyaman mana hati pian ke menuju majelis ilmu, seringan apa pian ke majelis ilmu, sa itu tuh kaina jalan dah. Hakikatnya macam itu tak? Hakikatnya. Mudahan kita dipermudah seberatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa innal alima yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al-hitana fil ma. Sesungguhnya orang yang bernama al-alim, orang alim. Orang alim itu orang yang diberi oleh Allah Ta'ala ilmu dan disandangkan kepadanya nama al-alimu karena dia bersifat dengan sifat ilmu. Ilmu itu sifatun yang kasyifu bihal matlubu inkishafan taman. Dia minta ilmu itu adalah sifat yang dengan sifat itu terbukalah semua yang tertutup dengan pembukaan yang kadada sama sekali halangannya. Itu dari sisi Allah, dan itu milik Allah. Ketika Allah mentajalikan kepada hambanya, maka hambanya tadi disebutlah ia dengan al-alim. Sama seperti orang soleh, Allah mentajalikan asmanya kepada orang itu dengan nama al-waliyu, maka orang soleh ini disambat oleh kita wali. Padahal wali itu asma Tuhan. Al-waliyul hamid, al-muhsil mubdi'ul mu'id. Al-waliyu ismun min asma'illah. Sama juga alim dah. Alim itu juga mitana. Namun dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan, wa innal alima, sesungguhnya orang alim itu, sebelum ulun sambunglah, orang tu kada maunya alim bila sebelumnya kada suah jahil dulu, kada tahu dahulu. Dari kada tahu lalu hendak tahu, imbah hendak tahu begagah mencari sekira tahu, imbah mana tahu inya dapat limpahan karunia, disyukurinya inya ni tahu tadi, dan dipandangnya ni barian pian ya Allah, pianlah yang maha tahu. Bila macam itu orang nang kada tahu tadi, macam mintunya imbah tahu, orang ini adalah orang nang tahu diri dengan Allah. Alim tu orang tu minta. Nah, orang nang alim begini yustaghfaru lahu, yustaghfaru lahu bis samawati wal ard, nang ada di langit, nang ada di bumi, barataan tu mengangkat tangan mengucapkan astaghfirullah, mengucapkan rabbighfir lahu atau Allahumma ghfir lahu. Siapa di langit? Malaikat. Siapa di bumi? Manusia. Adakah manusia di langit? Ada.
Nabi waktu Mi'raj berdapat manusia pertama, Nabi Adam. Berdapat manusia nang lain, nang orangnya lahir melewati perempuan nang kada beisi suami, Nabi Isa. Bertemu Nabi Yahya, bertemu dengan Nabi Idris. Berarti ada juga tuh manusia, tapi levelnya Nabi dan Rasul. Andakannya di langit, rohaninya di Iliyin. Itu nang di langit nih. Malaikat sudah nyata dah. Malaikat nang ada di atas pada kita nih, di atas pada awan, yaitu langit dunia, itu malaikat Ismail, Pak. Malaikat Ismail ini banyak bisikawan, anak buah itu 70 ribu orang. Setiap 70 ribu rasa supan berdoa, ya Allah ampuni dosa sidin, ujar kita nih asa supan aku kamja mendoakan sidin tuh diampuni dosa, asa banyak seorang dosa. Ini kan akhlak nih, bagus ini. Tapi bila inya kada tak ucap meminta akan ampun tadi, meminta akan kemaafan kepada Allah dengan keyakinan orang itu kada sing dosaan, rusak akidahnya. Karena nang kada sing dosaan itu Nabi, nang kada sing dosaan itu Rasulullah. Ini kan lain Nabi, lain Rasul, ini wali, bisa khilaf dan bisa salah. Makanya disembahyangkan apa doanya? Allahumma ghfir lahu warhamhu. Doa kita sembahyang jenazah. Maka di antara doa kita lalu kita membaca doa arwah kah, membaca doa haul kah, kada apa-apa. Tabuat Allahumma ghfir lahu warhamhu. Nya ada juga orang nang kada hakun. Ada jeneng orang kada hakun bacakan doa itu tanah. Anu ja kada pantas kita mintakan ampun gesan sidin. Sidin mintakan gesan kita. Itu adab pandangan paham, bukan pada amal. Kalau pada amal dibacakan, malaikat dia mintakan ampun. Nah minta na yustaghfar lahu ma fis samawati wal ard. Kata-kata man tuh siapa? Berarti malaikat. Pokoknya nang makhluk Allah Taala nang berpikir ba otak deh. Nang ba otak ni kan gini, makhluk Allah ni banyak benar. Ada makhluk Allah kada beisi otak, kada beisi kehendak, kada beisi nafsu, kada beisi hati. Otaknya kada ada, hatinya kada ada, kada apa-apa yaitu barang mati, batu. Ulahan Tuhan, akalnya batu tu kada ada. Perasaannya batu tu kada ada. Kada ada benda mati, Bang. Tapi ada Allah mencipta yang makhluk nih berisi nafsu aja. Dengan perasaan insting, akalnya kan ada. Binatang, nang binatang nih kada kawa tabuat dalam sambatan man tu kada kawa. Yang tabuat dalam man itu adalah al-uqala, yaitu orang-orang yang berakal. Yang berakal siapa? Kita manusia. Siapa lagi nang berakal? Malaikat. Malaikat tu berakal, tapi kada bisi nafsu, cuman akal ada. Siapa lagi? Hantu, iblis, dedemit, jin. Jin secara umum itu ada akalnya, makanya mukallaf. Nah, Rasulullah mengucapkan dalam hadis beliau, yustaghfaru lahu man fis samawati wa man fil ardi. Man, siapa saja yang memiliki akal, taat kepada Allah, beriman kepada Allah, dia memintakan ampun kepada Allah terhadap al-alim, orang yang memiliki pengetahuan. Tadi nang alim tadi nang kaitannya kita dengan salaka tariqan tadi, berjalan menuju ilmu. Hatta al-hitana fil ma, tambahannya sampai kepada seluruh binatang yang hidup di bawah banyu, Pak. Jadi maksud ulun ini teknik cara mensyukuri nikmat nang simpel. Kita hidup waya ini kan berkendaraan, bermobil, bersepeda, behinu berjalan. Dari rumah menuju masjid yang kita lalui bahari sungai berubah jadi got. Nah itu kalau mbah berubah jadi got, lalu ada sisa banyu sedikit, anggap aja di situ masih ada iwak. Iwak ada, anak birudu ada, anak apa aja tuh nang sarai, anak kura-kura kah penting hidup dalam banyu. Hitan ngarannya bila kita rahat menuju majelis ilmu lalu talalui inya tuh seberataan hitan tuh tadi memintakan ampun kepada Allah. Yamun pian bisi akuarium banyak bisi anak iwak itu nang seberatan mintakan ampun bila turun dari rumah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Wa qala an-nabi wa fadlul alimi 'ala al-'abidi ka fadlil qamari lailatal badri 'ala sa'iril kawakib. Dan kemuliaan, keutamaan orang yang alim atas seorang yang abid itu perbandingannya seperti bulan purnama berbanding dengan kawakib bintang. Nabi ini bahasa sidin pendek tapi maknanya luas benar. Coba kayak ini. Hari tengah malam, lain tengah malam, awan lagi barasih, kadada hendak hujan. Anggap aja listrik pajahan, cangang ke atas, hibak lawan bintang nih kelap kelip. Coba kita itu. Ada nang tarang banar, ada nang bebaya tarang, ada nang bahino tarang, tup hilang. Kena kadalawas tarang pulang, tup hilang pulang. Bintang tuh kayak itu. Ada juga nang bintang tadi warnanya biru aja, kada berubah-ubah. Ada juga nang warnanya kekuning-kuningan, ada nang putih, kemudian ada yang mengkilat. Itu bintang kawakib tuh kayak itu warna-warnanya. Kada percaya, ayo pian itu di tengah hari nang kadap dengan ada cahaya lain, tapi di langit ini adalah bari umina sahab, kadada awan, itu aja. Tapi jangan rahatan bulan timbul, artinya rahat bulan awal tanggal hidup tanggal 1, tanggal 2 tuh hidup langit. Kelihatan nih kawakib ini. Kawakib yang banyak itu tadi itu abid, ibad, yaitu orang yang menyembah kepada Allah. Dia punya ilmu, dalam makna ilmu adalah ilmu yang dia cukupkan untuk pekerjaan zahir. Tidak ada baginya pengetahuan yang membawanya kepada maknawiyah yang lebih tahqiq kepada Allah. Gawiannya beribadah aja. Ini baik nih. Sampai jam sembahyang, sampai jam puasa, sampai jam bersedekahnya digawinya. Tapi dia jahil. Arti jahil di sini, inya sembahyang digawinya pul kayak orang tahajudnya duhanya. Tapi dalam inya menggawi tadi, tuntung inya menggawi itu, lalu di hatinya ada sedikit, untungnya aku jakawa ada sembahyang nih, orang lain kada kawa kayak aku nih, untung benar aku nih Tuhan nih, nang inya nang masih kada sembahyang Tuhan, kasihannya bungolnya inya tuh, hatinya nih nang masih kayak itu berbunyi, nang abid nih tadi. Dan di dalam hatinya tadi ada perendahan kepada orang, ada memandang rendahlah kepada orang nang kada kaya inya. Dan dia beranggapan dan menyaksikan gawian ibadah nang digawinya itu, mon kada aku jinya mengarasi ini, kada tadiri awak oni sembahyang, kada ingat inya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tu kada ingat. Kada ingat inya bahwa kita ni terdapat orang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada ingat inya Nabi menyuruh memberi salam tu, oi selamat ikam mudahanai ikam selamat dan rahmat Allah ternyata gasan ikam. Itu arti assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada ingat inya rahmat yang Allah limpah kepada inya. Yang inya ingat, alhamdulillah aku kawadah sembahyang, alhamdulillah aku kawadah bersedekah, untung aku ni kuat bercari siang malam. Jika tidak kada kawa aku bersedekah. Pokoknya inya aja nang timbul macam itu nah. Itu abid. Dan abid ini laksana bintang nang hibak tadi. Ketika bulan purnama datang di malam 14, terbitlah malam hari bulan, dari mulai warna putih memutih bercampur dengan warna kekuningan berbinar, tarang, bintang kada dibunuh oleh bulan. Bulan nang tarang tu kada maolah bintang tu hilang kada. Tetap bintang tu ada kudup-kudup tetap kelihatan. Tapi ketika malam 14, siapa saja betungak melihat langit, maka tidak akan tacangangi kepada seluruh kawakib, tapi matanya akan tertuju kepada Al-Badr. Al-Badru yakni bulan yang gonol 14 tadi. Nah bulan yang 14 itulah sabda Rasulullah, itulah saumpama keutamaan, kemuliaan, kepangkatan orang yang disebut dengan Al-Alim. Yang lainnya yang ada bintang kejora, zuhra atau bintang yang lain-lain, itu berataan kawakib adalah abid. Bandingkan antara bulan nang gono cuman satu tapi mengalahkan miliaran seguluh
seluruh apa ngarannya kawakib-kawakib nang ada. Maka ini sindiran Rasulullah kepada kita. Apa sindirannya? Apa suruhan tersiratnya? Jadilah engkau kepada orang alim itu belajar. Maka hadis Nabi nang lain ada nang banyata. Bila kada kawa jadi orang alim belajar barang. Bila kada kawa belajar apa pulang kan bintah. Maka jadilah orang yang alim, kada kawa alim minimal belajar kepada orang alim. Dan mustahil, bahasa mustahil ulun ni dalam ungkapan usaha ikhtiar, tidak akan tercapai alim tanpa orang itu dengan cara ta'allum, belajar dulunya. Dan orang belajar adalah orang nang aku kada tahu, aku bodoh, aku kada tahu bang. Itulah hati orang yang belajar. Setelah inya tadi kaya itu lalunya belajar, maka sifatnya adalah kehambaan. Dituju dipandangnya orang alim tadi, sebagaimana hadis ulun di awal ulun bacakan hadis tadi. Oh datang samaan dari Nabi, wa'a hatinya, hanyar Allah turunkan nadrah kepadanya. Bentuk nadrahnya, alhamdulillah aku dapat paham, aku dapat ilmu dengan rahmat engkau ya Allah. Ketika dia mengerja mengamalkannya, dipandangnya ini kasih dan sayang Allah, dipandangnya ini adalah kemahaindahan Allah Ta'ala. Di pandangan umumnya, kepada hakikinya baik itu nang musyahadah Nur Muhammad kepakai itu nang dipakai. Kalau tadi secara umumnya adalah jamalullah, keindahan Allah Jalla Jalaluh. Yang alim nang macam ini itu nang tadi adalah bulan nang gana, nang lainnya adalah bintang. Mudah-mudahan kita kada kawa ngintu minimal jurang digolongakan bil jamaah ma'ahum. Nyeneng kita membaca wahsyurna fi zumratihi goda. Jadi kalau orang baca doa atau membaca doa haul, mudah-mudahan tak kumpul, mudah-mudahan tak ini tak itu kepada orang-orang yang sekiblat sedemikian. Amin Allahumma ya Allah ya Rabbal alamin. Wa innal ulama warathatul anbiya, sesungguhnya ulama itu adalah ahli warisnya para nabi. Dan nabi-nabi tidak mewarisi dinar, tidak meninggalkan warisan dinar, tidak meninggalkan warisan dirham. Dinar itu adalah duit koin yang tercipta dari emas. Dirham adalah koin yang tercipta dari perak. Rasulullah dan para nabi-nabi yang lain tidak meninggalkan warisan berupa emas dan perak, artinya harta dunia, tapi mereka meninggalkan berupa pengetahuan ilmu. Innama warathul ilma, barang siapa paman akhadha bihadzal wafir, barang siapa mengambil jatahnya, sesungguhnya orang ini beruntung luar biasa. Jadi kepada kita yang sudah ada hati ketujuh ke majelis ilmu, berdoalah kepada Allah dalam bentuk doa, Allahumma inni a'udzubika minal malal wa tulal amal. Ya Allah, ulun mohon kepada pian jangan ulun diberi malal. Malal itu jenuh bae. Jar orang Banjar munyak, jar orang kita tuh bosan. Itu malal, dan itu penyakit yang ada di hati kita ini barataan. Kemudian jangan sampai pulang ada tulal amal. Tulal amal tu panjang angan-angan. Aku sudah tahu kena aku ngini pulang. Bila sudah ngini kena aku kai di pulang. Mbah kai ini pulang, kai itu pulang. Aku mbah itu kai itu pulang. Itu bersambung-sambung angan-angannya. Itu tulul amal. Jadi bermohon jangan ada malal, jangan tulal amal. Mudah-mudahan kita baratan dihadiahkan sedemikian oleh Allah Subhanahu wa taala, dilapangkan hati dalam kebaikan, dipanjangkan umur penuh keberkahan, serta dilimpah kepada kita nadrah dan dipandang dengan nazrah oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kiranya Allah senantiasa menjadikan qulub, menjadikan basirahnya ay basairil auliya, basairnya atau basirahnya para kekasih-kekasih Allah yang kita yakin mereka itu adalah hidup di sisi Allah, yurzaqun, senantiasa memandang kepada kita dengan pandangan maras, dengan pandangan kasihan, karena kita yakin mereka di alam yang Allah tentukan pada iliyin, mereka mengangkat tangan berdoa untuk umat Rasulullah, karena mereka mewarisi sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang Nabi kita itu raufun, rahimun, pemurah, penyayang. Dan bukti Allah sayang kepada kita, badan kita ringan kepada kebaikan. Ada yang ringan kepada ilmu, mudahan kada ada malal. Ada yang ringan kepada ibadah, mudahan ibadah disertai ilmu. Ada
bulan yang ringan di hatinya untuk takarrub kepada Allah, mudahan dijauhkan talbis, dan kiranya Allah menolong kepada kita untuk berikhlas di dalam amal zahir dan batin. Amin. Allahumma ya Allah ya mujibas sa'ili bi fadlika ya Rabbana salli wa sallim wa barik ala sayyidina al-Mustafa wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil liqa. Anta rabbuna haqqan bihaqqil Mustafa najjina minal bala wasbina minad da'